Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani upsheng dwesha nezidweshakazi zikaNonkonkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu ndingayinto nina ngaphandle kwakho. Good afternoon ladies and gentlemen, ndiyazibulisela wethu ngale mini yanamhlanje. Ungaphazanyiswa ke yile, I don't know what I was doing. I'm trying my best, but usane ngathi ndiyiphuqe kakhulu le nto iphuqwayo. Ingandisisidumbu, yazazi isidumbu ebhokisini. Ndiyahamba, ndiyakhutshwa guys, ndiyakhutshwa this afternoon. Yayiva nami khe ndikubone mani, kubone. Anyways, asikho lapho. Namhlanje guys ndifuna sithethe. I want us to talk about who has the right over summoning your ancestors. Yayiva ukungenisa abantu abadala, ukuphahlela kokwenu, njalo njalo. You understand? We as traditional healers, the reason I'm coming up with this topic is because I am experiencing and encountering a lot of people who come for consultations, and upon, having a discussion with them, you'll find that they feel, no, sawenza lo msebenzi lo. No, a prophet came and he lit candles, washisa impepho, and wathetha, no, icawa kamama iyayenza loo nto leyo. You understand? Or no, bandenzela loo nto leyo St. John's ecaweni. Now, for me, I find ukuthi some of us, if not most of us, are not yet aware that, only your bloodline has the power to summon your ancestors. Remember, your ancestors are your bloodline. And therefore, if I am a Dlamini and you are a Tolo, Udlangamandla, I can't call upon them and they will listen to me and not listen to Utolo. We understand? Hence, singamagqirha, you will notice ukuthi igqirha that is doing umsebenzi properly, a traditional healer that is inyangi, that is umelaphi wendabuko, when it comes to imisebenzi enxulumene nesintu nesiko, igqirha is there to guide, not to lead, to guide. Because I am almost at least once a month, which happens more than once a month, but I am invited to a home. Ndiyokwenza inguqulo, sebenza uzwelidala, hlanganisa ubuhlwele, uyayibona laa nto inintsi, laa nto inkomo yezilo kwathini kungathangani, yimisebenzi equka abantu abadala leyo. But I cannot on my own. You understand? I don't have the power more than nina bantu besasiduko. Hence, isiXhosa does not allow you to proceed with isiko in the absence of your immediate family, at least. Even your extended family, you get me? You can't have isiko eliphumelelayo without inviting your siblings, without inviting your cousins. Abangabantwana botata omncinci, awutata omncinci notata omkhulu, abangabaninawa nabakhulu wakutata wakho. Ngoba yindlu inye lena. Ukhokho wenu mnye. So if you are going to exclude them, thinking ukuthi wena because unamandla wokwenza lo msebenzi, uyayiva ke ngoku, therefore noba bezanga because khange bafuna ucontribute. Khange bacontribute, so noba bezanga. Andizusebenzela abantu mna. Uyeva, ukhona uMadlamini uzandenzela lo msebenzi.
That's a fallacy. You are misleading yourself. In fact, uzazonzakalisa, because one, elo siko alamkelekanga kubantu abadala. Two, sorry, I'm a bit fluish. Elo siko alamkelekanga kubantu abadala. I cannot be more important ecimbini lakokwenu more than your bloodline. So imithandazo yenu put together is what will be heard ngabantu abadala. And khathali noba nikhokelwa ligqirha eliludlwabevu elinamandla kangakanani, if nina as ikhaya anidibenanga, hayi kuzawuba nzima into bube yimpumelelo lo msebenzi. Of course you can't force abantu abangafuni uba ipart, you can't. But you have to, ubuhlwele wants to see ukuthi you've tried all your best. You have to have tried all your best. Hence siba umzekelo xa kuzawuba kumsebenzi phakathi kwekhaya siba notywala bebhunga. Kuhlalwe ebhungeni apho kuzawuxoxwa khona ngedate, kuxoxwe ngesizathu salo msebenzi, kuxoxwe ngegqirha umzekelo emasilisebenzisi, kuxoxwe ngamanye amatyala, ingathi kanti sikhokhelise elityala kukho amatyala abalulekileyo ngaphambili. Hence ibhunga. Ibhunga libalulekile, kubhungwe ngomsebenzi. Ibhunga kwenziwa utywala, kusilwa utywala, kuhlalwe endlini enkulu okanye enkundleni, kuxoxwe ngalo msebenzi ngabantu belikhaya. Alikho igqirha ebhungeni. Ngela xesha nixoxa ibhunga, inkundla indawo yokuqala, inkundla nendlu enkulu, kulapho sikholelwa khona into yoba bakhona abantu abadala baphakathi kwethu basimamele. Hence ke ngoku ndithi mna, you have to be seen to have tried to do your best uku-includa noku-involva nabanye. Uyayiva? Iqala phaa kwela bhunga, wabizwa umntu ebhungeni akabikho, fine, angabikho, niza kumnika iripoti into yoba sibhunge saphelela kule ndawo. Imisebenzi eminintsi thina umzekelo umsebenzi wenkomo yasemva kwemini kuthi ixesha elinintsi uyatshayelelwa ngebhokhwe. Laa ntshayelelo isafana nebhunga. Ngekhe kaloku utshayele ndisenza ividiyo. Laa ntshayelelo isafana nebhunga, ngoba intshayelelo kusaxoxwa still into yoba kumaxa sime ndawuni, sishota phi, yintoni esingayilungisanga, sizawungxengxezela ntoni. Ngoba imisebenzi ufumanisa uba ezinye izinto kufuneka sizingxengxezele, sicele ushwele. So it's an opportunity to look at yourselves, to analyze yourselves, you understand, to be honest with yourselves about what you are doing and what you are trying to achieve by doing this. So umsebenzi wesintu thina awuthathwa for granted, awuwenzi kuba unemali, unamandla. Because ummo wawo usekelwe phezu kwenyaniso. Ukuba ayikho inyaniso phakathi kwenu, isenongakhali loo nkomo. Nokuba present kukaMadlamini uMamkhonjwa might not make any difference, because abantu abafunekayo ncakasane abekho. Who is your bloodline? So the power to summon relies on your bloodline. And we cannot, yabona sizusitshintsha isintu sithi umzekelo tata bethu, otata omncinci, obani fumanisa uba sisenabazali, utata omncinci akasihoyanga, umalume akasihoyanga, sizi-females apha, why singazihlabeli ngokwethu? We can't. We still need a head to lead us, a head eligazi lalapha. So isiko lisinyanzela into yoba masithini, masidibane ngengqondo. We understand, sisothula iemere zethu, sehlisa imisindo, silungise
ebekonakele ngoba sonke sibalekile ukuthi lo msebenzi ungabheka phambili. Ndazi noba ndiyavakala na. That's all I'm bringing to you today. So a healer othi no, even if abekho ndikhona mna. You understand? Sesisiya umzekelo emzini omkhulu. You get me? Of course I will ndizawuthetha njengegqirha ndinixoxele ityala lenu. Sisuze besiyoxoxa mna njengegqirha ndiligqwetha ngela xesha. Ndiyogqwethela nina kweli tyala. Into yoba malixoxwe eli tyala. Masithi lityala lityala likakhokho kanye khokhokazi. Kweli tyala likakhokho ndixoxe njengegqwetha, hayi njengotolo ndingudlamini. Ndiligqwetha mna apha ematolweni kule ngxaki, kule ngxubakaxaka eyehlele amatolo, ngoba amatolo afikelwe zindwendwe laze lagweba igqirha lathi ityala ngukhokho. Igqirha ke ngoku funeka lixoxe phezu kwelo tyala. Kodwa ekubeni igqirha lixoxile usafuneka umlomo wamatolo. Ndenza umzekelo ngamatolo. Usafuneka umlomo wamatolo phezu kweli lizwi legqwetha eliligqirha. Igqirha ngeke lithethe lophele libe ligqibile. Umntu wekhaya okhokela ikhaya engakhanga uvula umlomo. Yiloo nto xa sihamba iinkundla sihamba nenkokheli yekhaya sithi makabe khona udadobawo ukuze lixoxe ngokwenene nangokwenyaniso eli tyala ligwebeke. Hence now ndisithi angekhe ulifeza ityala lakokwenu ngegqirha kuphela bengekho abantu bakokwenu. Sondeza abantu bakokwenu, izinto zakho zizolunga. Mandiyibeke nje kuloo ndawo. Uyayiva? Because ndizama ukuthi man siyafika sisebenze eGoli athi utata waseSwazi nayi into ekufuneka yenzekile apha yibhokhwe ekufuneka i-2020 ntoni. Hayi ndingafika ndinenzele. You know, bendiyihleka ngondiyothenga amayeza eRhawutini. Umkhulu lo ndithenga kuye undixelele into yoba uzosebenza uyakhwela that evening uzazosebenza apha eAlice. Uzosebenza eAlice. Umkhulu ngowaseSwazini, uyayiva? Uzosebenza eAlice uthi uzongenisa abantu abadala. I was like, okay mkhulu. I'm like, kukungazi nokunga-understandi. Possible ukhona umuntu wayeka umkhulu eyohlola, but ke ngoku akazulazi isiko lamaXhosa umkhulu. Akazulazi. Yaye ezinye iintlanga zona zikhokelisa belaphi bendabuko thina kolu lwethu uhlanga noko mna into endiyaziyo into yoba thina sizamva likhaya phambili. Camagwini bethu nani, camagu.